Biyag ti tao. Ani, awan ka di aramidam inton Sabado? Apay ka di, Dolores. Kasangay nga minti ka anak kang anak mo iti bunyag. No kayat mo, mapanta. Aywan nga, paiso. Nalipatak matan. Ay, una, mapanta. Uray taawan mat pa ka kumikuma. O sige, ibagak iti kapsat ko asumurot katap na muna. Nakapulis ka mo, tanak ko. Sa dino ti papanam. At dalakad mi kan Dolores, nanang. Kasangay ti kaanakan ng anak ko iti bunyag. Kasado nga ni Cheryl. Di mo sukunan, inton malam. I-text kunto ni Teddy, tadagasan na kalpasan ti trabaho na. Wano saan, da kayo latan ananang. Amumot nga trabaho ti anak ko, ani. Saan amabalin nga iso ti mga ramid iti amin. Agtinulong kay kumaa, takas ta ti rumbeng kadagiti agasawa. Saan amabalin amataktak ti lakad ko ita, ngamin na plano min kin ni Dolores ti amin. Agraman tricycle a pagluganan mi, natulag min. Ni, apay ada kayo ti imay lola? Adda na patag-anapanan ni nanang mo, apo. Kuna ni nanang, isuti umay mang sukon kanyak diti pagadalan. Umay kakit din, tagawid tan apok. Agluto tapay iti pangrabyan tayo. Ta sigurado ang mabisin ni tatang mo nga agapo iti trabaho na. Sa dino tinapanan ni nanang aya, lola? Ijay sentro. Kasangay ngamin ti anak na iti bunyag. Mala, butuyon ti daddo mga igam mo tapno saan ka mapanog. Itay pa'y nga agururay ti tricycle a paglugaanan ta, apo. Agsapan, kamusan pa nagawid na ani, nanang? Amang ano naturog da itinapanan da anak ko. No apay ngamin a pinalubusan nyo ah. No kontra ti kayat ti manukang ko. Awan kagura naktumanen. Nalipatam ka diti saan may nagkinaawatan idi na palaba sa bulan, anak ko. Basol namat lang, nana. Kasano? Di na amot itumulong iti trabaho diti balay. Tagidaksen nan tumet ti kinaimbag ko kankwana. Ne, apay, saan aya nag-text ti asawam kan ka? Saan pa nga rod, nanang? Itay pa nga agriring ti cellphone mo, ani. Asino ti umawawag kaya? Ti katubangak manin Apay ka numanan. Ay, jak man mo. Nagkulit at talaga da ito akatugangak. Sungbatam latan Makatitilang. Awag nga awag kan ka. Mabiid lang nga rod tasong bata. Anyat ibagayo ayan nanang. Sa dino ti ayan mo. Saan kamot anagawid iti rabi Adda kami dito'y balay ti kabsat ti kumaret. Apay aya. Numabalin ko makatagawid kan. Sapsapulan na ka dagiti agamam. Agawid aktulat ta kadina nang. Makauray kayo met Manulaan nga oras met nga awanak di tabalay. Sumangpet aktulat na nanang. Ay, talaga aday jay akatugangak mare. Manakibiyang launay. Amin agaraw ko ket pakibyangan na. Makauma. Ay, narigat ti maadaan iti katugangan nakasta tigalad na. Ay, pudnot ako na mare. Pinilit naktumak ngamin idi ti asawak nga agnaed ije balayda. Sapay solo nga anak ni Teddy nga asawam. Ang mga nutong palbiyaga nakabalayo ti katugangam. Bakit matkit din Saanan nga agpaot ti biyagday jay? Mom Teddy, diyan kun magustuhan ti kasya at trato ti inam kanya. Tunggal adda pa na, kanayon nga umawag. Pakibyangan namat amin nga aramidak. Panangisakit na matkin ka, bakit? Panangisakit ayamat ti kasyay. Namumlaeng, oray saan nga ibaga ni nanang kanyak. Madlaw ang madanagan, idi saan ka anagawid. Inuruuray na ka pa, idi rabi Pamaranglaeng manin ata adda ka. Ay na, amok ti ugali ti inak bakit. Di na maaramid ti agpamarang. Basta siya, saan akong akomportable akadwa tayo ti inam iti may sa abalay. Sa anak amakagaraw, panagrik na kat banbantayan na amin nagaraw ko. Kaano nga taaya ama apresyar mo mitar aramidon ti inak bakit?
Kasla napatpatig kan tupay kin kuana, ngumsyak amis mo nga anak na. Panagrik namlaang date na. Kampay idilaang mata, taagpakitang gilas kan ka. Aglabaak ita anak ko. Irwar motibado yo, tairaman ko alabaan. Saanan nanang? Ha? Diyak kasapulan titulong yo. Amok tumula pamarang laang day tanga ipakpakita yo. Tapno nadalos kayo iti imatang ni Teddy nga anak yo. Kitsyak ti dakes. Nay, saan nakasta anak ko? Pakaragsakak tar aramidag para kada kayo. Saan ko akasapulan titulong yo? Kabailak taglaba? Alang arod saan ka apilitan palasang ko? Wan ngamin no imbagak asaan, saan, di yu ipilit ti kayat yung. Amok akayat yu lang ang makita dagiti kaaruba nga ilablabaan na kami. Siyak tumanin ti agbalin adakas. Nadalos ti intensyon ko, ngamno tagidaksam, awan ti maaramitak, ani. Anya dyan na idanon ada magkanyak. May papankin ka ani anak ko. Anya manan ti indanon da kada kayo ayan tatang. Bastos ka kanumay, iti katugangam. Asino tinangidanon iti kasta kada kayo tatang? Isu tinangig ko, apag sasaritaan dagiti kalugaran tayo. Ay, nagistorya manan daya akatugangak. Ay na talaga ang masurunak iti kasta nga ugali na. Kunamlan asino man. Nalaing nga agpamarang tapno nadalos iti imatang dagiti tattao. Kita anak ko, amangan no aglablabis kamateng. Di kay agsao iti kasta, tadiyo amo ti pudno nga ugali ti katugangak tatang. Naanos ti katugangam anak ko. Nakita, no kasano na kayo nga asikaswain asa nga pamilya. Tamakit-kitak no kasta sumarungkarak iti ayanyaw. Kinsigun ba't lang kadagiti karubayaw? Talaga na singpait na balayan. Banag apagyamanam anak ko. Imayak ditoy, taumay kay kumabisitaan. Ngam kasama ti pasungad yo. Anak, nupod no tinangig ko. Isarding mo, tama di ti kasta nga arami. Awan madingar aramidak. May salang ti may bagak anak ko. Respetwam ti katugagam. Nagasat ka, tanadan ka itinasingpit a katugangan. Manmano ti kasta anak ko. Apay asaan kayo nga agis istorya ken ni Lola no kasta nga adda kayo diti balay? Ha? Ay, kwa. Nagapa kayo kadi nanang? Saan nakasta, anak ko? Anya nga rod ngay? Nasingpet mo't ni Lola. Awan matirumbang nga pagsaritaan mi. Kan saan ngamin ang matagtagari ni Lola no daduma. Madlaw ko pa'y asaan kayo nga agid-gidan amangan. Alakit din. No awanan aramidam. Ag-review ka, nanak ko. Di naktaktakan tani. Adar aramidam. Ay, awan matanti sapatos ko dito eh. Ay no, pinakibyangan sa mananday di akatugangak. Adya ti sapsapula, manak ko. Sa dino tinangikabilan nyo iti sapatos ko, nanang. Adda ijerwar. Apa nga inrar yung manan? Inrar ko tapno mamagaan. Nabangsit nga minun. Naliwayam nga inlaba, iso nga inggiddan kon nga inbras idinaglaba. Anya ti kayat yung asawan? Sa anak ang managdaldalos? Nabangsit ti sakak? Sana kasta anak ko. Taglibak kayo pa'y laang man. Amok akayat yung nga iparupa anabangsit ti sakak. Di yun laang ngamin aklunan. Awan, timbagbaga ka kasta balasang ko. Saan kumamot akasta, Awan madi nga intensyon ko. Dua atawanan tinapalabas, Teddy. Dua atawan matan nga agan ano sak. Awan ka di ti plano nga agi patakder iti bukod tayo abalay. Naibagak matin ka, asyak lang ti anak ni nanang. No pumanaw tayo dito, kasi ni nanang, taawan ti kadwana.
Kun agastos tayo pa di Kan, kastoy nga rodlatan nga agnanayon? Hanya tikat mo mapasama kaya. Aramidon ba't ni nanang tika ba ilan na? Tapno awan pa kaupayam kan ko na bakit? Di mo ka di ma-appreciate da gitar aramidon na para king ka. Adda nakitak a for rent nga apartment iti asidag tayo. No di mo kayat ti agi patakder iti balay, agabang tayo laangan. Isupe agastos bakit? No di mo kayat, da kami laangan iti anak ta ti agabang. Sa anakon a komportable, Teddy. Nanang, pasensya kayo. Gumnaskan nga umakar kami ni tipag na edan. Dalawa mo't to'y balay, anak ko. Apay masapula pumanaw kayo. Iso nga tikid daw ta asawak nanang. Adda ka din na aramid ko asaan ang nagustuhan ti asawam. Awan mo't damok nanang. Diyak mawatan ti ugalit asawak. Nuno pa'y kasta. Namnamag ang maawatan nyo. No apay masapul nga agabang kami. Alang nga rod Di mo nga rod liwayan ti sumarungkar dito'y balay. Oray ni Cheryl. Ibagam ta umay nakto sa rungkaran no daytay awan klase na. O nanang, di kay madanagan. Tapos idaglaan ti pagkakaran may. Kaano nga rod nga umakar kayo? Inton bigatan. Takas na ti kayat asawak. Amuyo mo't tunday jay. Wanya timbaga na. Masapol, amatungpal. No apay ngamin ang masapol nga umakar tayo pa'y langit ipag naedan, nanang. May mayat matlaang nubukod tayo ti pagnaidan tayo, anak ko. Kaasimat ni Lola. Awan kadwa na ijay balay. Sana bale, takabailan na tagmay maysa. Mailiwak lakit di kan kwa na. Ala, agpulas kakit tintamangan tayon. Kailiw ko ni Lola, nanang. Nairuamak ngamin nga da ka na yun ang makitkitak. Mabaling ka di ama panak iti ayan na inton Sabado tawan klase mi. Ay na, si kamo lang arod nga ubing. Awan lakit, lola, ti bagbagam. Ingkag sukatan, tamangan tayon ko na. Kumusta ngay friend? Mayat mat gayam to'y nabangan yung apartment. Nalawa. Nasaya at mare, komportable akon. Maaramid kun ti kay kayat ko, taawanan ni nanang amakibibyan. Di mabalinan tag-shot dito apartment yo. Mabalin na, friend. Ang aguray ka. Diyak mat makita ni Cheryl dito'y. Ada ka di klase di anak mo kat Sabado. Adda iti ayan ni Lola na Ay, jakman amuno anya ti impakpakan da di akatugangak iti apo ko na. Ta very close ken kwa na di anak ko. Ay kat Lola's girl nga ron When tatila ibagbaga na siguro ijay anak ko. At apagpaykit din apadpadaksin nak ijay anak ko. Ay, adda posibilidad na ka staff rin. Ngamin, kasla mas close da pa yun ngamda kayong agi na. Isong istrikto am di anak mo. Wow! Nagimasin tilinutom ang merienda, Lola. Wan apok. Ala, mangan kalaang wan. Akat, kumusta kayon dita apartment yo? Boring EJ, Lola. Apay mo't ngay. Basta, awan mo't ngamin maararamid. Kanayon nga awan ni tatang tada trabaho na. Nimot nanang mat maturog. No dadumamot, agis istoryada ka ni Nana Dolores iti apartment mi. No maboring ka, di umay kalaang dito'y balay, apo. Mabai na mo ngamin ang mapan iti ayan nyo. Taamangan no saan akomportable ni nanang mo. Wen Lola, talaga ka na yun na kunti umay ditoy. Basta awan klasik Ngamin, kanayo na kamailiw kada kayo. Ala, umay kalat ta, apo. Pakaragsakak unay no umay nakpaspasyaran. Dito gaya man tipag nanaidan nyo, anak ko. Wen tatang, mayat ditoy. Komportable tasaan min akabalay ti katugangak aman nakibiyang ken agin sisingpet. Yak mawatan, no apay akasta kay ti katugang anak ko. Nasayaat mo't niya balayan patringking ka. San samot at ti katugangam ta ayan ti parikop.
Anyat kayat yung asawan tatang. Sika, tayan ti parikot anak ko. Ik-kamla ang itidakas akay papananti kinaimbag na king ka. Sasawan nyo man. Siyak paikit din ti dakas. Ni nanang kayan ti parikot. Sana siya. At seminar mi ti sa bale a lugar baken. Makalawas kami jay. Sapay agparigat kanu ti signal ijay. Ta probinsya ngamin di papanan me. Ka, mapankalata Saan mat aparikot data? Inton sumaron alawas pa'y bakit. Insapsapak laang nga imbaga tapno mom. Aganad kanto ay, ti papanan nyo. Ti anak ta, saan ka di pa nagaway? Awan pa'y, imawag itay. Adda ka no practice da iji pagadalan. Sige, sukunag tulangan numadandama. Numalpas ti practice da. Ni, aguyak kayo magtunanang. Nabara kayo pa'y. Okay, akla ang anak ko. Amangan no agtrangkaso kayo. Sapay adda seminar da tatang. Adda ka matakadwa anak ko. Wen angam asino nga iti mga sikaso kada kayo no adda klasik. Kabalak mat anak ko. Saan ama balin? Masapul nga adda kadwayo dito yung apartment. Tapno adda mga sikaso kada kayo. Trangkaso laang da ito, anak ko. Di ka madanagan. Anya, masakit ni nanang mo, apo. Wen lola, nakaidalatan. Agtrangkaso ngamin. Jakmat makontak ni tatang. Adda ka di agas atom tumaran na. Awan mo't nakitak nga aga si Jay. Sapay awan ni tatang katada klase kita. Mo sige, mapanak iti ayan nyo, apo. Siya kunti mga sikaso kan nanang mo. Ay, agyaman nak lola. Agluto akla ang iti kanin na dito'y balay. Ala, mapankan. Tapno saan ka amala daw, iji pagadalan nyo. Cheryl, si kakadiday ta anak ko. Apay ang nagawid ka. Awan klase yo aya. Siyak na ito'y, ani. Ha? Naibaga gamin ti apo ko masakit ka. Iso nga imayak. Nang yagak iti kanam. Kabailang ti bagik nanang. Anya akabailan. Kat ti buses mo pa ilaang. Madlaw nga agkakapsot ka. Ala, bumangon ka pa'y dita, tamangan ka. Gimatang akmatlaang iti aga sa tumaram. Tulungan ka bumangon, no di mo kabailan. Masapo lamangan ka balasang ko, tapno makatumar ka iti agas mo. Ala, agpigpigirgar ka mo't ane. Malamin, nanang. Ay sus, nabara ka unay. Ay tinasaya at itaray ka laangan iya ospital. Ay nadinggi ka kanumagay am ane. Bimagsak launay kanu ti resistensya ti bagim. Agyaman na, iti pa nang itarayo kanyak dito ospital. No saan na kanuan na itaray ita. Ang mga nunataya ko. Ala, di kag sangit palasang ko. Agpapigsa ka kit di ani. Inyo kisan ka iti prutas. Pilitom ti mga nuan. Tapno pumigsa ka adagos. Agyaman na, iti kinaimbagyo kanyak. Nanang. Ala, awan anyaman na. Basta agpapigsa ka. Saan pa'y laaday tati panunutom. Tikit di pa nagimbag mo ti panunutom balasang ko. Pasensya ka na. Nujak nakawawag bakit? Agparigat ti signal iti napanan mi. Kumustang tirik na? Kagap-gapom ka no di ospital. Juan, Kahit, kumustang tirik na? ininot mat nan nga gimimbaga. Kanayon mat nga umaynak sa rungkaran ni nanang. No daduma, agmalmalumpayan dito apartment. Iso ti makakaam mo ngagtrab-trabaho dito balay. Ilutlutuan na kami iti anak ta. Nasayat nga rin no kasta bakit? Naimbaglakit din ta na itaray ka dago si hospital. Ngala, agawa ang tagpaimbag bakit, Juan?
Kumusta kan, anak ko? Pasensya kan no italaang anak ka umayak. Masakit nga meng ti anak ni manang mo. Isu ti binantaya. Okay, akla ang tatang. Sana bali, taad dati katugangak. Ha? Kanayon nga umay ni katugangak dito apartment mi tatang. Isuti para luto iti kanak. No kasta, saan mo nakaguran na balayan? Mababainak nga rodan kan kuana. Taado unayin ti sakripisyo na para kanya. Unak tumitkin ka anak ko. Manangi sakit, ti katugangam. Wan nga rod tatang. Mababainak kun. Ngamin, inikak iti sabali akay papanan ti panang kurkurektar na kanyak idi. No para mit iti pagimbagam, di mo sakitan. Saan nga amin akatugangan kas kiniabalayan? Kita anak, nagasatak taday dinanang nyo tinasawa. Ngumjak pulos na rik na ti panangisakit dagiti katuganga. No kasta nga sakitak, awan bibiyang da kanyak. Kaslak la chinilas alabas-labasan dayding. Maawatak itan tatang. Husto kayo. Nagasatak iti katugangak. Tauray ado ti pagkurkurangak. Kat maawatan naklata. Manmano ti kasta katugangan anak ko. Isu nga ipatag mo ni abalayan. Teddy lakay. Agsubli tayon san ije balay ni nanang. Ha? Sigurado ka bakit? Wan, pumanaw tayon dito eh. Takasimot ni nanang. Awan kadwa na ije balay na. Oh, agpaiso ka di dito amang mangag ko, honey. Saan mo nakagura ni nanang? Wan lakay. Isong agsubli tayon ijay. Tasul nitak tinagkurangak kini nanang. Barang makabawi akpay kan kuana. O sige, agimpake tayo nga rudan, bakit? Nanang! Tatang! Umay kayo dito sila ni Lola! Ah, ni Cheryl. Apay nga ta, mapantay iti silid ni nanang. Nanang, apay nga pinanawan na kami, matay. Nanang, apay ngayon libasan da kami. Kasano pa'y amasul nitak tinagkurangak kada kayo. Natay kayo, matay. Kasano ang makabawi ak, nanang. Lola! Patpat ganda kayo, Nay! Apay nga ngayon pati na kami! Nanang ko! Inton bigatan ti tabo ni nanang, ani? Wan nga rod. Diyak pa'y lamaaklon ti ipupusay ni nanang. Aging gaita. Makonkonsensya ak pa'y laan. Nakasingsingpat kanyak. Ngamjak man la sinubadan day ta kinasingpat na kanyak. Amanukang na. Diyak man la nakapagkidnaw iti pamakawan kan ko na. Awanan ni nanang. Gamuray no kasta. Pagadalam da ito na pasamak, bakit? Di mo nurayan na maladaw ti amin. Sa munto pagbabawyan ti pitot mo. Aklunak. Masaksakit anak. Tunggal kun kontra mi din ni nanang. Ngam inlimlimod ko latay ta. Tanutub nga rin ka. Apaan nakmat. Katap na maliklikan ti apa. Sinurot kulatan ti pagayatam. Ti panagbukod tayo ni ti pagnardan. Ngam, anyan. Tadyak impagaro pakastoy ti pagbanagan ni nanang. Bayat ti panagmaymay sana. Pakawanan na ko, matindi. Gapo kanya. Iso a pinanawan tayo ni nanang. Nalapit. No ata siguro kadwana. Naispalpay siguro tibiyag ni nanang. Gapo iti pan nakaatake na. Ala, bayan tanda kita. Awatan tayon tinagtungpala ni nanang.
Tanalabit. Agpatinggalangan ni Jay. Tibiyag ana itad kan kuana. Bakit? Biyag. Di tao. Nanang, kaya't kukumatimangan iji restaurant. Pasensya ka na nako. Saan nga umdas ti kwartata nagpasyar dito'y plaza. Awan pagkaantay ti restaurant. Sa nabali, tagimmatang kaitayan itinaling taamais na kinnan mo. Sayang, kaya't kukumapay tagsida iti fried chicken. Pasensya ka talagan, anak ko. Ngam di ka danag. Apaman amaadanak iti kwarta. Mapantan tumangan iti restaurant. Talaga, nanang? Wen, Carla, anak ko. Ikaligday takan ka. Daddy, kaya't ko nga ilibre jay padak ngagtutubo. Sino nga agtutubo, anak? Day jay man nakakaasimot. Nangag ko nga awan pagkaanda iti restaurant. Sige, sikati makam mo. Ikandak nga rod iti kwarta daddy. Asit gak ida, ta ikak ida iti pagkaanda. Hi! Ha? Asino ka? Amok akayat mo timangan iti restaurant. Iso nga ati pagkaan nyo. Ha? Ay, kwa. Ay na, di ka kumaagbain kanya. Kaya't kulaan ti makipagayam kan ka. Ay nga tinagan mo. Siyak ni Carla. Maragsakan amakam-amukan ka, Carla. O ala, awata mong tititod ko kan ka akwarta. Agyaman nga rod. Talaga nga min akayat ko timangan iji restaurant. Amuyo, daddy. Naglag-an tiriknak anak amukin ni Carla. Nagsingpot di pa nagsasauna. Kasta ka di, anak? Wan, daddy. Kaya't ko ti makipagayam kan kwa na. Iso na lang. Tadyak dinamag no tagaano. Taitan ti parikot, anak ko. Amo kun, daddy. Nalabit, mapantumanan iti parke anagam-amuan mi. Ha? Mapanak tumanan agpasyar iti parke. Parang makitak tumanan ni Carla. Sige. Sikati masurot, anak ko. Nanya ti pakaragsakam, aramidon ta. Thank you, daddy. Nakasingsingpad ka kanya. Gaputa na singpet kamat kanya, kanak. Ala, maturog kan, Carla anak ko. Rabi iuna yan. Diyak pa'y agtuglap, nanang. Pampanunutat ngamin ni Joy anama mo kiji parke. Anya, Siguro, baknang dayjay. Nagpintas ngamin ti kawis na. Nginginaan pa'y ti sapatos kan ado ti kwartana. sigurado abak ng daychay anak ko. Langan na pailaang katbaknangan. Ay, O, apa yan nagsinaay ka anak ko. kuma, baknang tayumot, nanang. Tapno sa anak amabain amakigayem ken ni Joy. Apay ko mga ibain mo nga, iti kinakurapay tayo anak ko. Nanang, Daytoy tilaglagi pam, Carla anak ko. Uray na kurapay laang ti panagbiagta. Tinapatag, naragsak talat na. Kan kang runaan ti amin, amuta ti agdayaw kini Apo Diyos. Kan saan ta nga agar-aramit iti dakas, iti pada ta atao. nanang, Baknang man kan nakurapay, awan idaddaduman ni Apo Diyos. Agpapada tayo amin, iti imatang na. Tumalangkyaw ka, matanak. Apay ka di. Sapsapunak ni Carla, Daddy. Barang nagpa-sharmat ita. Di ka papukawan ni tinamnama, anak ko. Magitam tumot lang na ijay. Sapay la ko, ma, Daddy. No saan mo man ang makita ita dito'y parke,
Amangan iti sa bali a lugar. Daddy, Mawatak no apay kayat mo ti makigayem ken kuana. Kaputa nasingpet ken managbabain sana ya. wan daddy, saan akas kadagiti daddo magagayam ko? Nakarit kan managtagibasit da. Kaskin ni Carla ti kayat ko agayam, daddy. Simple kan napakumbaba. Sayang, tadyak ita makita dito yung parke. Makitam tumot lang, ah? Agkita kami pa'y ngatakin ni Carla, daddy. Oh, nakalista amin agatangam ijayjandaan Carla anak ko. Wen nanang, Gatangam amin dayta. Tapno adda usaran ta dito'y balay, wan. wen nanang. Alagtignay ka nga rudan. Aglukan kan iti tricycle, ha? Saan ako nga aglugan iti tricycle, nanang? Asidig matlaang ti tiyandaan dito'y. Iso ang magmagna akon. Anya? Sayang laang ti pamasahik nga aglugan. Kabailak mo ti magmagna. Ala, si ka nga rod ti makaam mo, anak ko. Basta gan anad ka, ha? Sa dino ka di pa iti papanantay, Sal. Agawid tayo ng kanor. Nalpasan ti aramidak dito sentro. Ay, wala, Sal. Daddy! Apay ka di, anak. Tata Kanor! Isartan niyo tilugan! Please! Ay, sigay. Sino tinakita mo, anak? Nilakit di Carla di magmagna, Daddy! Anya? Mapanak iti nakakita akan ko na, Daddy! Nagatang ko amin ang dagiti kasapulan ni nanang. Agawid akon. Urpurayan na... Ha? Kaslada mga ayab kanya ka. Ay, nimat gayam, Joy. Agturungan di kayan ko. Carla! Punakon ka, asi ka din nakita ka magmagna. Ay na, maragsa ka nak makakita manankan ka. Maragsakan ak mata makakita kan ka, Joy. Sa dino ti papanam. Agawid akon. Magmagnaak nga agawid. Ha? Nukas na nga rod, sumurot ka kanya. Itulod da kan iji balayo. Ay, kababain mo't Anya kumangay ti pagbainam. Kan may sa, kaya't kumat amaamuan. No sa dino ti pagaw-awidam. Iso asumurot kan kanya. Allah, sir. Kababain pa ikitin kada kayo. Nagadutiwara dito'y balay mi. Sa anak pa anak kadalus. Okay lang. Awan tinong ba nga pagbaynam? Kan di nakawagan iti sir. Lauro ko namlatan. Sige. Ay, Lauro. huwag gayam. Awatim na giti makmakan. Ginatgatang may para kata kayo ni Carla. Agyamanak, Lauro. Agmay may sagayam ti anak mo. Naistorya kanyak deta ti anak mo. Bayat ti panagturong mi ditoy. Wan, Lauro. Anak ko iti kinabanasang ni Carla. Kasta gayam. Mabiit lang. Mangisagana ak iti inuman nyo at Diyos. Ay, saanin? Di ka nagtaktakpay. Di na kami pakadanagan iti anak ko. Kita handag iti dua, oh. Kasla na bayagdan nga agamam mo. Napasigdan nga agsarsarita iti tunggal maysa. Carla, saan kami nga agbayag? Okay ka dilaan nga umayak tumanan dito'y balayo? iti anyaman nga oras, mabalin mo lahat ti umay dito'y balay mi. Agyaman na, Carla. Pasensya kayo no awan na idasar mi ameriendayo. Ay na, saan mo na panunutin dayta? Maawat na. Oh, anyangay. Agbalinta ka din anasingad nga agayam. Pagyamanak launay gaputan na pili nak nga agbalin anasingad agayem mo. Nga uray marigrigat kami laeng. Sika talaga. Sa anak nga agpilpili iti pakigayiman. Nakurapay manuan no baknang. Pinapatag na singpet. Amom, Lauro, itala makita ka na ragsak nga anak mo. Talaga, mama? Sapay la kumaatag na nayo na naragsak ti apokok. Aramidak ti amin. Tapno maipaay ko ti kayat ti anak ko, mama. Kat,
Nagparang ka din ti inanakan ka. Saan ba? Ngamdya ko namnamain day ta? Namimpinsanan at pinanawan na kami. Ay, Ipamaysa akong ti atensyon ko iti anak ko. Katyag baybayan. Kabala ka suportaran nga uray awan ti inana. Itay kapay nga agpadpadaan ang anak ko. Naku na nga min ni Joy. O may itangal daw, nanang. Carla, Isu nga urayak. Kaya't kumanan na makasarita ti gayam ko. maluman anak ko. Amangan no saanan nga umay. Amangan no adda na patag anapanan na. Nanang, No saan man ama ka umay ita. Nalapit nga iti sabali nga altao. ay, Di ka agdanag anak ko. Agkita kayon tumanan. Daddy, nagkariak nga kita kami kini Carla agayam po ita. Mawatak anak ko. Ngam, naskan nga ginanaka. Para ito timbaga ti doktor mo. Ngam kabailak mo ti bagit, Daddy. Kabailak ti magna. Saan kumanatangkan ti ulam, anak ko? Para matlay ti pagsayaatan ti bagbaga. Daddy, Kung ti doktor mo adi kag bambanog, di ka madanagan. Dumteng to ti aldaw ngagkita kayo manan iti gayem mo. nalabit nga orayan nakitan ni Carla. Anak, Daddy, kaya't ko makita ti gayam ko. mama, maawatak ti marikrik nam, Lauro. Naskan asurutan tayo ti bilin ti doktor ni asaan pa'y laarumrumuan. ngimasya nakunay iti anak ko. Amo ka din ni Carla agayim na ti sasaan. Saan pa'y mama? Oh, nala, patib garam ti pakinakam mo anak ko. Kasapulan ni Joy ti panarabay mo. Kang runaan ti amin, di tay liwayan tagkid daw iti tulong kan ni Apo Diyos. Tata Kanor, itulod nak iti balay ti gayam ko. Pangasiw. Ay, pasensyakan palasang kao. Diyak maramid di kayat mau. Binilin nak ni daday, di ka kanurum-rum mo rita. Agpakpakaasi ak Tata Kanor. Ad-adang agsakitak. Nagtali na edak dito'y balay. Kaya't ko makita ni Carla gayam ko. Ay na, suray balasang kao. Wag tungtung palak lang iti bilain. Nasasayat no, wag yang kalatan diti balayaw. Pagsayatan mo lang tira aramido ni daday. Kat di na ko makagura Gaputa, jackpot ka na talaga ati kaya't mo mapasamak. Ipilit ni Kelly di rumarita, sir. Jakim manugaw ti di kayat na. Masya na kita anak ko. Naskan ngagtalinad lang iti balay. Sir? Aywen. Ayan ti anak ko mang kanar. Adamot lagi tayo ti likodan ti balay, sir. Agpampanunaw. Kasta ka di. Ahun, sir. Kahit na kano makita ti gayim na. San pa yung ti panawen arumuarte anak ko, mang kanor. Kasta ngamin tibilin ti doktor. Agin na na iti gusto. Sa bagay, mawatak, sir. Sige, mapanak iti ti anak ko. Amangan numasapol na mati kasarsarita na. kumusta nga tan ni Joy, nanang? Apay asaan mo to na nagpakita kanyak? Nalabit ang makumik anak ko. Di ka kadiunay agdandanag. Patyak nga kita kay tungod laang. No amukla ko mati lugar da, napanakon. Kaya't kung aminan ang makita ti gayem ko. Carla, Nakasingsingpet kanyak, nanang. Uray na biit kami laan nagamam mo. Nalagaanan tirik nakkenkwana. ha? Ha? Adda nagsardeng alugan iti batog anak ko. Ay, amak pinay dyan, nanang. Carla, pasensyakan nagyak na tong paldi karit idikan ka. Nga umayak dito balayo. Di mon panunutan day, jay. Tinapadag, nagkita tamanan. Hindi na ka di kagura. Apay kumaguraan ka ngay. Maawatan ka. Isong awan ti rumba nga pagdanagam. Agyaman na, tamaawatan na, Carla. Ngam,
Mabait lang. Adamadlaw ko kan ka. Ha? Anya tinadlaw mo kanya? Kaslapim mo daw ka kan kimutong ka. Ah? Ay kwa, di mo latan ikaskaso tinadlaw mo kanya, Carla. Daddy, mapantayo igay balay da, Carla. Anya? Kat no kagap-gaputa lang hindi kalman anak ko. Kaya't kumananti mapanigay, Daddy. Alala. Mapantang rod anak. Nakaragragsak manen nga agsarsarita dagiti duha, Lauro. Talagaan na singid da iti tunggal maysa. Uwan nga rod, Susan. Naragsak da nga sa sarita. Sa pala ko, ma. Takanayon ti kastaki naragsak da. Nang runa iti anak ko. Ha? Agtultuloy ko man ti panagisang ti anak ko. Susan. Ne, Lauro. Agluha ka matan. Amangan no daytan ti mahudi agon daway apan nakakita ka naragsak ti anak ko, Susan. Anya ti kayat mo asawan, Lauro. Kinapod na. Adantaning ti bihag ti anak ko. Anya? Apay? Anya ti sakit na. Nadagsan ti sakit na. Kanser ti dara. Katibaga ti doktor asahan nga nagpaut pa iti bihag na. Anya? Dahil dati agpay sususan. Iso atong palag amin na kayat na. Katagyam anak. Tanamam mo na ti anak mo. Kat babayan kan kuha na. Uray ti pagbit man laeng. Mapadasan met ti anak ko ti agragsak. Babayan ti anak mo. Carla, agpakada ako na. Urayom tumanin ti panagsublik dito balayo. Namnamaag ti panagsublim ha. Di ka kumaagbalbaliw ha. Siyak tulad ta kumatinasingad agayem mo. Ha? Ni, apay ko mga agbaliwak ngay. Si kalaang mo tinasingad agayem ko. Agkari ka kanyak. Adinak tuliplipatan agayem mo. Wan, ikari kasi kantula ang tinasingad agayem ko. Agkari akmat. Asikala ang tinasingad agayem ko, Carla. O sige, mapana kon, Carla. Carla, anak ko. Apay ngay narakop nak nanang. Apay ka di. Ala, agluha kayo umatan. Di naklatan ikaskaso, anak ko. Kaya't kalaang ngarakupan. Nanang, Ipatpatag kaunay, Carla, anak ko. anya ka din ti mapaspasamak kada kayo. Apay ngagsangit kayo umatan. Daddy, diyak kaya't ama-amon ni Carla. Nga danadagsan asakit ko. Anak, Diyak kaya't nagladingit tigayom ko, Daddy. Sa anak pa'y amatay? Saan ka di? uwi anak. Saan ka pa yamatay? At nakasin ni Apo Diyos. Agimbagak pa'y. Saan ka di, Daddy? Uwing anak ko. Agimbag ka pa'y. Apay nga ron magsangit ka, Daddy. Kunang adi mo kaya't tagladingit. Ha? Uwing gaya man niya. Hindi na ko masangitan, Daddy. Agbiagak pa'y. Sa anak pa'y amatay. Nagkariak. Nagkita pa ni Paikin ni Carla agayam ko. Maturog ka batan. Saan pa yung makaturturog, Mama? Kaya't ko abantayan ti anak ko.
Siya kung ti makaamo ka ni Kelly. Maturog ka tapno makaina na. Ha? Diyos ko. Apay ka di, Mama. Kelly, apok! Kelly! Diyos ko. Saan mo tinagot ko dito, apo ko? Anak! Ring ka! Diyos ko! Natayan niya po ko! Diyan ka na namatay di anak ko, Mama! Anak, agring ka! Ipagpatag ka unay! Tata Lauro, apay anda kayo lang timay dito balay. Ayan ti kayam ko. Kuha, Carla. Saan ang makamay di kayo mo? Anya? Imayak. Taumay kayo sukunan kininanang mo. Ha? Ay, o sige. Kaya't dak nga itugot ti Jebalayo, tata? Uwan, Carla. Itay pa nga guruuray ni Jebalay. Ha? Mabait lang nga ro, tata. Darasag tagpalas. Magagaran ako na makakita ka ni Kelly. Ha? Apo yan agad dito tao dito, tata. Sino dito nakalungon? Kuha, Carla. Awanan di kayo mo. Pakawanan nak no nagulbudak kan ka, Carla. Dayta na kayo mo. Isun tinakalungon. Anya? Asit gamon ti bangkay ti gayem mo, Carla. Sana. Jackpot siya na natayan tigayam ko. Sana po na dito. Hindi na ko mapanawan. Nagkarika nga kita tapay. Kunam nga sublita pa iji balay tap nagsarita ta. Carla. Awanan ti gayem mo. Dako yung tamatay tigayam ko. Ipatpatag ko na. Diyak maklang di papusay na. Diyos ko. Ayam ko! Carla, anak ko. Naitambunan ni Kelly agayom mo. Datalaangan tinabati dito'y kampusan to. Diyak pa'y kayat agawin, nanang. Kayat ko pa'y tagtalinaad itinakaita naman tigayam ko. Carla, Diyak naman nakas titi pagbanagan tigayam ko. Nagsakit ti mapanawan itinasinga tagayam, nanang. sursuruam ti agbalin anatip kar, anak ko. Punasumon tinakaro aladingit mo. Uwan, nanang. Nasakit man day tiya napasamak. Ngam sursuruwag tagbalin na natibkar. Gusto kayo. Sana kaya't ni Kelly aglating itak. Kat patsyak anaragsakitan iti sidong ni Apo Diyos. Lauro, rabi una yun. Adda ka pa ilaang dito'y terasa. Mama. Ay na, nagadayumanhan tinakaiturungan ti imatang mo. Imasidegak ta amangan kunak no kasapulam ti kasarsarita. Kunakon kat nga da pagparparikutam. Madlawlaw unay iti panagsanaay mo. Mama.
Pampanunutik lang, Daddy Joy, nga po ko yun. Iho. Mailiwak una yan kankwana. Jakon maarako pa iti anak ko. Lauro. Kailiw kon, Daddy Joy, nga anak ko, Mama. Nala. Di ka unay agladlading it, anak ko. Nintun bigat matlang. Mapan kami kinimang kanor iti balay da Carla agayam, Daddy Joy. Kaya't ko makita ti best friend ti anak ko, Mama. Sige, sikati makaam mo, iho. Tababayan ki ni Carla. Maap-ap ti iliw ko iti Daddy Joy nga anak ko. Ipatpatig ko unay, Daddy Joy. Mama. Kit-kita ang manan tiladawan nyo iti Daddy Joy agayam. Carla, anak ko. Uwan nanang. Sa anak amaamang kita itiladawan mi adwa. Nagpintas ti isem ti gayem ko iti daydi aladawan o. Ladawan nyo day ta iti parke akanayo nyo apagpasyaran, anak ko. Amuyo nanang. No si bibiyag pa'y kumani Joy. Nagragsak kami ita. Kanayon nak ko mga umay sa rungkaran dito'y balay. Carla, anak ko. Masansan pa'y amatagtagaynap ko ti gayem ko. Nakaragragsak kan kanayon anak kaisem kanyak. Kasta ka di, anak ko. Nanang. Sayang laang. Tanasapa apin mo sa iti gayem ko. Ha? Ni, adda nagsardeng alugan iti batog ti balay, anak ko. Jelugan da tata Lauro. Mabiit laang ha. Inaklukatan ti ridaw. Para kan kada iti regalo, Carla. Agyaman nak tata Lauro. Awan na nyaman na. At di matiparakan ka, Susan. Agyaman nak, Lauro. Ala, pasensya ka na. Nagado ti wara dito'y balay mi. Diyak pa'y nakadalos. Sika talaga, Susan. Awan ti rumbang nga pagdanagam. Awan mo tinti sabsabali kada tayo. Lauro. Kumusta kan, Carla? Nasaya at mo tata. Okay nga rod no kasta. Kaya't kumusta mo ti panagadal mo? Nasaya at latamat. Kinapod na. Tapuan ti anak ko iti second quarter iti klase da. Wow! Nasirip ka gayam, Carla. Kablaawan ka, iha. Agyaman nak tata. Imayag gayam? Tao may kayo kumustain. Ken, adaw may ko ijaya kada kayo. Ha? Anya day ta, Lauro? Saan nga ta nakababain kan ka, Lauro? Anya kumangit ipagbainam, Susan. Kaslanak kumatan ni Carla. Gaputa best friend Daddy Joy ng anak ko. Isa pang asim. Palubusan na kumamang tulong iti anak mo para iti panagadal na. Palubusan na kumakanayon ng umay diti balayo. Tapno makitak ni Carla, Susan. Tapat siya kababay ni ti kastoy nga ramidag. Maap-ap ti iliw ko iti Daddy Joy. Amoyo. Ni Carla nga anak mo ti pangipapasak iti iliw ko iti Daddy Joy nga anak ko, Susan. Isa mawatan na kuma. Kaya palubusan da kuma amang sarong kargada kayo. Iti anyaman nga oras. Ala, di ka madanagan. Ta silulukat lang ta ti balay mi para ken ka, Lauro. Agyaman ako unay, Susan. Agyaman na. Naimbag nga oras mo, Susan.
Ni, si kamat gayam, Lauro. Ala, sumrak ka. Agyaman ak, Susan. Imayak, daw may kukumadagasan ni Carla nga anak mo, no, okay lang kan ka, ha? Ngem no di mo palubusan, okay lang. Tamawatak matirignam kas may sangayna. Babae di anak mo. Ngem amo ni Apo Diyos, Susan. Awan ti madi nga intensyon ko. Ko, Ngem no kayat mo, met? Sumurot ka kada kami. Doa kayo ken ni Carla nga ikuyog ko ijemol. Kaya't kung amin nga igatangan ti anak mo iti masapsapol na ije pagadalan da. Kaya't kalpasan day ta, mapantayo ije balay. Tapno makabanding yung met ni mama. nakababain samot, Lauro. Awan tirang ba nga pagbainam ko nakmet. Kasla anak ko ni Carla. Tagayim kat nga rod day di Joy nga anak ko. Iso adi ka ko magbabayin kanyak, Susan. Pangasim. Sige. Si kangarod ti makaam mo, Lauro. Agyaman nak tapinat ganyo ti awis ko kada kayo nga ginangaumay dito balay. Awan anyaman na, Lauro. Da kami ket di ati agyaman, tauray na kurapay kami laang. Welcome kami latta dito'y balay mo. Sika talaga. Di mo timbagak nga awanan ti sabsabali ka na tayo? Ha? Kitayam ni Carla. Kitayam na dagiti ladawan day di Joy a best friend na. Kailiw na launa yan day di Joy nga anak mo, Lauro. Kinapod na, sakbay amaturog. Mingmingmingan na pa'y anaimbag tiladawan da adwa. Amom, Susan. Panagriknak. Kasla saan pa'y anatay day di anak ko na makitkitak ti anak mo. Isa pa nga, Asim. Tadi mo ko maipaidam ti anak mo kanyak. Tababayan kan kwa na. Maup-up ti iliw ko iti day di Joy nga anak ko. Susan, di ka agbabain. Ipagpabalayo. Takasi ti kanayon nga ibaga ti anak ko kada kayo. Saan kayo nasabsabali kada kami? Agyamanak, ma'am. Nakasingsingpad kayo kada kami. Nga oray na biit tayo pailaan nagaam mo. Amumi ngamin anasaya at kayo. Iso nga si nagtirik nami kada kayo. Nala, ayaba mo anak mo tamangan tayon. Agsasango tayo amin amangan. Apay dagito'y akwarta, Lauro. Pagpuunam nga agnegosyo, Susan. Ngam, dakkel agatad da ito'y, Lauro. Aramatam amin day tayo ti bango na manegosyo. Lauro, nalabas da ito yan apa ng tulong mo kada kami iti anak ko. Amangan no jak to makabayad. Diyak mat pabayadan day ta? Awanan ti sirsirbi pa'y dagita akwarta no idulduling kulatan. Lauro, Pakaragsakak launay ti tumulong kada kayong Susan. Ipalubos mo kumati pa ng tulong ko kada kayong agina. At dayta, madaman ti pan nakaaramit ti sari-sari store iti abay ti balayo Susan. agyaman naklaunay, Lauro. Naglawat ni maipatpatak der asari-sari store ko. Kurang pa'y dayta nga ramidag para kada kayong agina. Anya, Wen, ad-adun to pa'y ti itulong ko kalpasan na maramid dayta asari-sari store Susan. ngam Lauro, kababainan unay kan ka. Adun tinaitulong mo kada kami nga agina. At dayta ka manan ako nak. Kas na kunakon, pakaragsakak ti tumulong kada kayong agina, iso nga awan nga rod ti rumbeng apagbainam. Lauro, Diyak namin kayat nga agregat kayo. Ti kayat ko, guminawa mo't ti panagbiagyo. Kat iso nga aramidak mo't na ito eh. Tanapatag kayon kanyak nga agina. Kumusta ti panagadal mo, Carla Iha? Nasaya at matata, Lauro. Kat basitla pa nagura yan.
agturpusak tun iti kolehiyo. Wow! Nagpardas ti pa naglabas ti aldawan niya. Wan nga ron, tata. Kat agyaman ak unay kada kayo. Tababa ni ti tulong yo. Naituloy ko ti panagadal ko. Tano saan nagapu kada kayo. Amang ano saan na ka makaadal. Pasat ti pa nang ipatag ko kan kaday ta iha. Kas gayem, day di joy nga anak ko. Tata, Uray na biit kayo lang naggayem iti day di joy nga anak ko. Nariknak no kasano ti kinapatag mo kan kuwanay di. Tanakitak no kasano ti kinaragsak na tunggal kadwa na ka. impatid ko matiti husto na di joy agayam ko, tata. Katkas kada kayo. Maup-up mati iliw ko kan kuwana. Numakit kita kayo. Lauro, iho, aday bagakan ka. Kat sapay kumata din at gurguraan. Ha? Anya day ta, mama? Amo madlaw anasingpet ni Susan nga ina ni Carla. Ha? Wen, mama? Talaga na singpat day jay. Kan madlaw anagagat. Amom kursonadak man nga agbalin a manugang. Ha? Nawaya ni Susan. Nawaya kamat. Agpada kayo anawaya. Apay no armam. Mama? Kastaw na iti panang durog ni mama kanyak. Nga aramag ka na ni Susan. Ngam di nalam mo. Abayat ti panaglabas ti aldaw. Ininot mo tayo na madebdevelop ti riknak ka ni Susan. Apay mata na kastoy. Diyos ko. Napudno nga ayat da ito'y. Itid mo kanyak ni Susan. Ngam nasan mat. Aklunak, Diyos ko. Kat na niya man ti planong kanyak. Iso ti masurot. No pagayatam ang mga sawak bahay. Ited mo ti babae at talaga para kanyak. Ngam no saanan. Maaklon ko, Diyos ko. Agtugaw ka, Lauro. Agyaman ak, Susan? Anya ka di ti masapol mo. Ni Carla ti masapol mo. At apay la iti pagadalan dati anak ko. Sana ni Carla ti gagarak, Susan. No di kat... Sika. Apay. Anya ka di ti maipay ko kan ka, Lauro. Sakbay nga ibagag. Kaya't ko pa'y tagkid daw iti dispensar. Ken... Di mo kumapanunutan na kung gundawayak ti panang tultulong ko kada kayo nga gina. Anya nga minday ta, Lauro. Pakawalan nak, Susan. Agayatakan ka, Susan. Anya? Kat nadapan na kay karik. Agyaman ak launay. Ken pakaragsak ak launay. Ang amnawan mat. No jak may kari. Aklunak tigasat ko. Lauro. Ang hindi ka madanagan. Tano bilang awan tinamnamakan ka. Namnamaam ajak tupulos ag baliw. Agbalinak tulatan na saya at kada kayo ni Carla. Ulitak, Susan. Di mo ko mapanunutan na gunggundawayak ti panang tultulong ko kada kayo. Ngamin, jakmat ninamnama da ito'y amariknak paragan ka. Ay-ayatan ka, Susan. No siya kamay sa nanang. Kaya't kulaunay ni Tata Lauro para kada kayo. Saan? Diyak kayat Carla, anak ko. Ha?
Nasingpot ni Tata Lauro. Awan makunakan kwa na. Awan ka di pa nagayat yung ni Tata Lauro, nanang. Aklo na, Carla, anak ko. Saan anarigat nga ayatan ni Tatam Alauro? Tanakasingsing pa. Ken madlaw ang managayat. Ken kang runaan ti amin. Amok ang maibilang nakakaspod no nga anak na. Iso na lang ang ta. Taan niya, nanang. Diyak kayat apanunutan na aga po tatultulungan na ta. Iso akayat kumatan nga agbalin nga asawa. Nanang, nawada ti pa nagpampanunot ni Tata Lauro. Patsyak adi na panunutan ti kasta. Basta, manyak. Mabainak. Kan may sa, bakit ako nanak ko? Awanin planok ang makiasawa. Ha? Umawag man ni Tatang Alawa. Katsumbatan niyo ang mga napatagtiba ka na. Sana. Jakon entertainan. Tapno malipatan na tirik na kanya. Si kamat gayang mangkanor. Ayun, Susan! Awatom dito asabong! Papaitad ni Sir Lauraw. Apay asikati ng tag-iti dayto asabong manong kanor. Sa dino ti ayan ni Lauro. Ay, sana makaumay ani Sir Lauraw kaputag sakit, Susan. Talon nga aldaw asa na rimrimwari ti balay na sika. Di naman nga rugay tagpa-hospital. Kat, asino nga iti mga asikasukan ko na mangkanor. Awan, isulatan ti makamu ang mga alalay ti kanan na. Ta, nairanamot nga da pa ka kumikuma ka di balay may ita. Kan, nakabakasyon nga min ni di abroad ti inana, Susan. Saan ang mabalin nga awan ti mga sikasukan ko na mangkanor? Kasanaw, dua kami lang mo ti balay na. Kan, pasaray agawid ak mo ti di balay may Susan. Mabiit lang ang mangkanor. Agrubatak. Kaya't ko ang makita ni Lauro. Sana rumbeng may kaditi balay, Susan. Amangan no, maakaran kay tigurigor ko. Nasken nga da mga sikasukan ka, Lauro. Nang runak at agsakit ka. Ngam kasanon ni Carla nga anak mo. Asino ti kaduhan na balayo? Imbilin ko kadagiti kakabagyak ni Carla. Iso nga awan ti rumba nga pagdanagam. Susan, pasensya kan. Kalat ngamin dahito ya panagsakit ko. Narbisan at ngamin hindi napalabas ng aldaw. Si kantumot ngamin. Di ka nagananlan. O anya nga ita agsakit kan. Susan. Ala, mabiit lang nga. Mangisaganak iti pangbanyos ko kan ka. Tapno maginawaan ka. Agyamanak, Susan. Kumustan tirik nam, Lauro? Mayat mo't basitan, Susan. Agyamanak launay kan ka. At titi ka nam aprutas. Mangan ka. Awan ganas ko, mangan. Pilitam ti mangan. Di mo ipalupos nga agkapsot ka. Si kamot lat madaksan. Sige man langin. Mga nakon, tapno di ka kat agungit, Susan. Maaramid mo pa ti umisam. Agsaksakit ka lang arutan. Abay, may parit ka diti umisam. May parit ka diti umisam nga urek saksakita. Saan? Matlagayam. Makaisa maklaeng. Gaputada kay ti abay ko amang asikaso kanya. Agimbagak iti mabiit. Gaputa na laing ka ang mga sikaso kanya, Susan. Hoy, italaang dayto ya. Maasyanak ngamin kan ka. Iso ngay mayak dito'y balay mo. Anya? Agawid akmetlan madamdama, Lauro. Agsakitak man nga rodan ano agawid ka, Susan.
Anya? Kay kayat kunteg sakit, tadda kalata mga sikaso kanya. Loko. Congratulations, Carla Iha! Agyaman na, Tata Lauro. Kablaawan ka, anak ko. Nakaturpos kan, babaan ti tulong ni Tatam Alauro. Wananang, isong agyaman akmanan kada kayo, Tata. Utang ko ti amin kada kayo. Pakaragsakak ti panagturpos mo niha. Oh, Lauro, kala at alimmiday tarupam. Malagip ko lang aming Daddy Joy ang anak ko. Siguro, no si bibiyag pa Daddy Joy ang anak ko. Nalabit. Nakaturpos mat itani ti panagadal na. Ala, di kan aglitay, Lauro. Wan mat ngamin, Tata. Ikarik adi kay tumaybayan iti panaglakayo. Siyak ti mga sikason to kada kayo, inton agkapsot kayo. Agyaman ak. Carla Iha. Oh. Amom, napatag kayon iti inam kanya. Katpasat na kayon tibiyag ko. Napintasan ti trabaho ni Carla Susan. Nabayag mo't basitan nga datdato nakan ka. Awan ka diya talaga ti namnamakan ka. Kinapod nun, Lauro. Nabayagan nga inlimlimad ko ti panagayat ko kan ka. Oh, Iso na lang ta. Mabainak. Ngamin, nakurapayaklaan sa anak abak ng akaskan ka. mabalin ka di Susan. Di mo sawan ti kasta. Tauran niya pa ti kasasahad may tibiyag. Ay ayatan kalata, Susan. Lauro, I love you, Susan. I love you to, Lauro. Agyaman ak. Nauray kumadlangin ti panangaklon mo kanyak, Susan. Ay ayatan ka unay-unay. Anya ba lang aron aramidan nyo ngay. Ah. Kasar kayo na, Lauro. Susan. Mama? Simangpat kayon manipod abroad? Wen, nagparik na kanya nga da mapasama ka kasar. Iso nagawid ah. Mama! Susan, welcome to our family. Katsapay lako ba? Tamakaaramid kay pa itagbalin nga pokok. Mama! Madam, simangpat kayo matgayaman. Agmano ak. Ay na, kasyan na ka ti Diyos balasang ko. Ang dinak manawagan iti madam. Lola ko nam kanyakon. Ngamin, agbalin kanton nga apukok. Ay na, agyaman ak unay kada kayo, ma'am. Mama ko namat kanyakon. Agyaman ak unay kada kayo. Mama, ngamin, uray na kurapay kamilaan. Awaten da kami iti pamilyayo. Sana problema dahi ta, Susan. Tinapatag. Naragsak kayo iti anak ko. Kasanong itan, Mama. Tulagan tayo ka din ti pa nagkalay sa amin ni Susan. Sure. Di yun ibaybayag pa, iho. Nakaragragsak ak, Susan. Ay ayatan ka unay-unay. Ay ayatan ka mat, Lauro. Carla? Ipatpatag kamat nga anak ko. Ipatpatag kayo mat. Papa, Diyak may ladawan ti kinaragsak ko. Gapo iti idadating yung aginay ti biyag ko. Agyaman ako, Nay. Diyos ko.
Unay kamutan, iha. Amo makasapulan tayo day di agatad para iti operasyon ni papam. Ngam apaya di mo inanadahan. Mama, jak ngamin napuutan ang nakaturog ak ijay lugan. Gapo siguro iti banog kan puyat ko amang bambantay kan ni Papay sa ospital. Jak napuutan ang naragrag ko jay baga nang ikabilak iti kwarta. Jak ngamin naisiper ti dak kalabag ko. Mama niya taramidag. Sigurado sana magustuhan ni Manong Hener. Numamuan na daytoy. Lakit di Ay, sapay nagrigrigatan ni Manong mo day di agatad ijay abroad. Tapno laad daramatan ni papam iti panagpaopera na. Anya taramidan tayo, Mama. Ikararag ta sapay kumata na dalos ti panagpuspuso tay tao anak kaalay ti day di akwarta. Kat isubli na kadata. Wen, Mama. Sapay la kumangarot ta makonsensya no asino man day jay. Awagak ni Manong Hiner. Kat ipakamog tinapasamak. Makaamuditan man niya ti ibagana kanyak. Tinapatag kat maamuan na. Sikati makamu iha. No ako nga anya ngay ngarod. Awan mabalin anak ko. Agyam anak. Nakarwarak matlahangan di pagbaludan. Kamudyanan na. Makaawid ak matlahangan di lugar mi. Adon tinagbaliwan na di lugar. Imma doon ti balay dito eh. Magkore ka. Akin bag nga tayo tinay at dali tinaglugana ka, Chip. At nga tayo nakaragirag. Kinasayaan. Inayadag ayasinag di abay ko. Total, pag may saakmat ka na pasayro, kat awan makakita kanyak no bilang lang. Patay ta. Awan mat siguro ti madi iti kasto nga ramidag. Tsak mat tinakaw. Tanapidot ko mat itilugan. Ang anya nga tatilinaon na iti abag. Ay na, masung apo. Kamaudyanan na. Nakawid ka matlaan. Kunak numatay ako, adi ka man lang makita. Nabigsa kayo pa'y matlola. Mapayag kayo pa'y matay. No amukla ko mga ita, ti iruruar mo ijay pagbaludan. Sinukun ka kumaapo. Sana na masapol, Lola. Mamandog kayo lang agbiyahe iti adayo. Malangarod, tayo nakagluto iti pangaldawan tapok. Pagsidaan ka man iti ba manaw ka? Uy, nagimasan nga, Lola. O ala, tatulungan kayo magluto. Agpalis sa klabiit. Nagado a kwarta tilinaon na iti abag. Maso nga po. Ato'y nagitay ulos kan pungan mo. Nay, apay day ta masaong. Nagadumot a kwarta daytan. Nangalaam kita. Napidot ko, Lola. Anya, nang pidutam ngay. Idiyaw nagtijip pa nagluganak. Tsak impagaro pa dakkalagatan ti karga na ti abag. Ay na, isublim dayta, apok. Di mo tagikuan ti mo ako kwa. Amang ano na patag ti pakaramatan dayta kwarta. Lola, sayang. Mabalinan na iti apang rogyan nga negosyo. Ay na, di ka kumapasulisog, masong. Sapay karuruar mo lang iti pagbaludan. Di mo't nagkarika ngagbalbaliw kan. Uwan, Lola. Sorry, nukas niya tinaybagak. Ala, isublik na ito eh. Husto kayo. Nagbalbaliw akon, kat jakon kayat yagbasol manan. At damat kat di nakitak awalit dito bag, kat at na nakitak nga ID dito eh. Padasag akong takan. Hello? Asino daytoy?
Hello? Si kakatitagnagan iti Ellen Albenia? Ha? Uwan, sir. Apay ka di? Asino da ka di? At ka di mapugpukaw abag mo? Ha? Uwan, sir. Adda karga na kwarta. Siya tinakapido ti tibag mo iti unag ti jeep. Kat nakitak iti item ti contact number mo. Isang inawagan ka. Lukas ta. Oh, Diyos ko, agyaman ak. Ibagayon no sa dino ti pangisabatak iti naragiragyo kwartaman. Sige, sir. Ibagak ti lugar a pagsarakan ta. Mama, aday mawag kanyak. Katsak amo nagpaiso ti bagbagana. Adda kanugan ko na tinaragrag ko abahag. Ay na, Diyos ko, agyaman kami. Makisinara ka kiti dadya tao, mama. Alang arutan masapul tayon na dya kwarta. Ala, takuyugan ka anak ko. O sige, mabitla ang arutag palasak. Ay na, agyaman kami barok. Kunami lano saanan ang maisubli ka na kami na dya kwarta. Mang Masong, agyaman kami ha. Kas pagyaman mi, adto iti parakan ka. Sapay ko mata makatulong kan kaday ta agatad. Sana naman. Pagkaragsakak ti makatulong ka na kayo. Nga awan nam na mag-akasukat na. Alakit din barok. Awatamon, basit laban nagdata. Sana na. Mas kasapulan nyo dayta. Tanakunayo kat nga ron nga daig hospital ti asawa yo. Saan dak kumapakadanagan? Agyaman kami manan, Mang Masong. Day, nagsapa ka mo't nagriingan, apo. Parbangon pa lang, Wala tama pa na kiti uma. Agdalusak man iti pagmula akit tinateng kan prutas. Malang road, ngamangan ka pa ya. Tamalinli na yun di inapawi. Mang prito aklabit ititlog kan tuyaw. Saanan Lola? Mga anak ton no agawidak. Mabisinan kan Saan Lola? Agawidak ano marik na akong tibisin ko. Kabaudyanan na. Ininutan ti panagsublit ipigsam lakay. Wanya Lord. Naayat unay ti Diyos ka na tayo. Bakit? Kan naimbag ko na tanakonsensya tinakapidot itinaragrag jay anak ta kwarta. Isu nga adda pinagpaoperam. Ay na, Masong. Nadamag mo ka din. Ano ka numot ti mapukpukaw ading wanda giti ka aruba? Wan nga ron Lola. Sapay planok kumamot ti mang tarakan ni Tinuang. Ngam saan pa lang ita, tani? Amangan kit di no mapukaw. Ay na, diyo ka di madlaw, kakaro ba? Nagrugay ti pa nagpukaw ti dingwan dito lugar tayaw, idi nakaruwar da dya masong iji pagbaludan. Iso adakkel tiyatap ko nga iso tinang takaw ka dagiti napukaw a dingwan. Ayunay kayo umutan. Nagalasan ti kastang ibagbagayaw. Apay, ada pamanagnak yaw. Ajay apok ti agtatakaw. Ay na, di ka kumamasasair, nanalinda tapod no mga meg. Sigud mat, ngawan mapukpukaw a dingwan. Nga manipod na karwar iji pagbaludan di apom. Agpukaw mat amin na dingwanan. Di kay bastag pabasulatan no awan pamanagnak yaw. Siya nagapaw ta nagapaw ijay pagbaludan jay apaw. Katisun ti atapan yung agtatakaw. Dahil talag chis-chismis ti ambo yung aramidan. Uray ko mano agpaisaw. Unay mat na kita karuban. Nagalas ti aramida. Ay na Lola, di yung kani ikaskasuidan. Nanggagkumat na kitan. Ngam, jaklag sasaw. Tawan mo't kinapod no ti pamabasol na kanya. Siyak ti masaksakitan iti kasjay amang mangagkuwa po. Gapo ka day, tasigod nga darikod mo. Kasi kamutan ti pabasulan da,
Tungaladag po kawading wan. Lola, Dahil nga ti mamay da. Supay mo ti makakadang agsasaw iti kontrakan ka. Awan pa'y serbi na kabagyan. ala, saan ko man ngagsaksakit tinagamyo ka nakwada, Lola. Maawatak, tadakat nga ron madi ana palabas ko. Awan na sayata mapasamak no tutupak ina. Ad-ad na lang nga dumakas ti panagkita da kanyak no bilang laing. Diyak nga minan kabahila na palabsan ti kastoy amang mangagaw. Kontrakan ka, apaw. Anti Mayda, adaak, takayat kayo kumama kasarita. Ay na, Masong. Amo mat, anagado ti customer ko dito tersena. Di nakman disturbuan. Inranak at talaga nga daragiti kakadwa machismosa, anti. Na, apay nga yakas ta ti panagsasaom kada kami. Anti, di kay kumamat agpabasol latan no awan pamanagnak yo. Tsak kuman aramidan na ito eh. Ngamtsak namin magustuhan apat ininolak at may ramraman ngagparparikot. No awan kinapudno na di aguli magkalatan. Uray aguli makak. Gamda kayo matisaan nga agtaltal na ante. Pangaasiyo kuma. Isardeng yon timang daddadaali ti padayo a tao. No da pa manaknak yo, iparang yo. Ngam no awan, agulimag kayo. Narabian ka mo, Masong apaw. Inaradok namin tay pagmulaak, Lola. Inton bigat, nakasaganan ang mamulaan. Inayabak ni Tata Berting akadwak inton bigat. Hala, aginanak ang arudan tamang rabitan apaw. Kunak met nga umuna kayo namangan. Ay na, sa anak pa'y matababisin itay. Nga may tatadakan. Balik na kung tibisin ko. Nga lang ron, mangan tayo, Lola. Anya, papaayaban, dak iti barangay hall, Lola? Wala po. Kasano, katipatangkan na kita karuba. Asika timang taktakaw ka na giti ding bunda. Ada ka nung amin nakakita idirabikan kay ijay bangkag. Anya, kat nag-overtime akmata nagarado iti rabi Lola. Sumat nga ruti imbagak. Nga may papilit lahat na giti karuba ti kayat da. Unay damatan. Nagdakas la una yun ti pagkitkitaan da kada tao. Kasano na ito yun, apo? Ala, Lola, di kayag da nagtasyak ti makaam mo. No kayat da, kat agsasango kami amin iti barangay hall. Tapno malawlawagan ti amin. Umayak mo ta po. Saan, Lola? Taamangan no may stress kayo na ijay. Kabaalak na ito eh. Kat, kumusta ti pa nagsasarita yung ijay barangay hall, apo? Awan bang managnak da, Lola? Isa di dak mabali na tudun latan ngagtatakaw. Isuda pa ikit di ati inungtan ni Kapitan. Taanda na tiliwan tay may sa akagawad na nga agbasak-basak itaglawlaw iti rabi. Nalabit, isuda gijayan tay agtatakaw iti dingwan. Unay mat nga mina na panagpampanunot yan da ka na kita tataw. Ay na, pasensya kan, Masong barok Nagbidot kami iti atap kan ka. Natiliw matlaang ang tagtaktakaw iti dingwan may. Auntie Mayda, Sumardan kayo mga taitan, Mayda. Kasi mo'to'y apo. Ngawan mo't dakas nga aramidan na. Wan Nana Linda. Kat pasensya manan. nay, asino ti akinlugan iti nagsardang di tabatog, Lola? Wan nga raon. Awan mo't namnama ka sa nga ilita-ita, apo. Amangan no bisita ti karuba. Nay, dito'y mo't balay ti pagturungan dagiti bimabay ti lugan, apaw. Ha? Wan nga paiso. Ala, urayon tayo no niya ti gagarada, Lola. Naimbaga bigat mo, Mang Masong. Ha?
Ma'am, da kayo matgayam na ita. Umunag kayo pa ya. Agyaman kami. Ala, agtugaw kayo, ma'am. Pasensya kayo na, tani. Nanumula ang ti pagtaangan mi. Awan ang yaman na, Mang Masong. Aywan, kadwak ni Manong ko ahiner. Nabayagan akayat na kaamam-am mo. Ngam ita lang amin anak kaawid diti Pilipinas. Kan naada ni ti Gundaway. Ha? Kaya't ko tiyagyaman kan kay ti personal. Ngamin, nagkalabanag ti naramid mo para ti pamilya mi. Kaya't mi kumatiag subad kan ka ita ta nakabangon man ang ti pamilya mi. Kat naimbaganan ti amami, gapoy ti dadya kwarta. Ha? Ibagam lang, noan niya ti masapol mo, kapsat. Allah, kamabain, sir. Di ka ko magbabain. Kaya't ko ti makasubad kan ka. Kaya't di na ko man pagkidkidan. Ne, sa anak nagkidkid daw iti bayad ti naramit ko, sir. Tulong ko na dyan ka na kayo. Tinulungan na kami. Iswa tulungan na kami at kapsat. Nalawa mo't gayam ti farm yo, sir. Sakto lang, Masong. Manipod nagimbag ti amami. Inot ang nakapundar kami ti sanikwami. Ken agduduma ang negosyo. Kasta ka ni, sir. Sika pa lang tagbali na caretaker di ti farm. No? Okay lang gan ka. Una, sir. Nasimak nga garden. Iso ano kaya tiyo, dalusak pa itaglawlaw, ta mayat ang mamulaan iti agduduma natin. Ala, sikat di makamo. Mangalak iti kadwam amang dalos, tapno di ka marigatan, kat sikamatan di makamo amang mula. Saan kayo kading agtalinag dito sir? Ado pa'y tinaskan nga siya kasuway ka di syudad. Kabalam ka ni tiag drive? Wala, sir. Adamat lisensya? Ala, ikuyog kan to iti syudad, tapno makapasar ka man iti ay. Ay na, nagsimpot kay launay kanyak, sir. Lupay, didak pa'y unay anaam-am mo. Diyak kaya't nga ilimad ti kinatawag ka na kayo. Tadak kalunay ti panagtalak yung kanyak. Kinapuno na, may saak nga ex-convict, sir. Amokon ti may papanit ti dayta, Masong. Nasakbay ang nagkita ta. Nagdamdamaga kiti may papanit ti kinataon. Ket naibagada nagbalbaliw kan. Wan, sir. Talaga nagbalbaliw akon. Tadjakon kaya tasubyan ti sigod nga aramid ko. Nanguro na ita, ta bakitin ni Lolak. Ket awan sa bali anam naman na amang tulong kenkwana no sana siya. Ngam tinasakit. At dalata na itay saan na mamati ang nagbalbaliw akon. Noon niya ti panagkita da kanya kiti kalabas. Isulat na aging ga ita. Nagdakasaklat na iti imatang da. Ala, di mo ko maikaskaso ti sabali at tao. Agsalukag kakit di. Tapno mapasayat mo ti piyagyo ka ni Lolam. Di mo ikaskaso na kita klase ti tattao. Nay, at damat man nun na'y deliver agraba kas kada semento di tabatog ti balayo ang tilinda. Apayan, diyo ko naan apapintasan nyo man ng ti balayaw. Kano kalkalpas laan na renovate. Ay na, diya ka mo niya ti plano ni Masong, Mayda. Ado siguro ti urnong ni Masungan anya. Madlaw ngamin anasing pagjebus na. Kakanayon da nga itulod ditaw eh. Wan, agpaisot ako na, Mayda. Talaga nasingput dagiti bus na. Ay, naimbagpay kat ni Masong. Napintasan ti biyag na. Nga uray kas jay tinaglablabasan na. Wan dakil ti kasi ti Diyos. Kanayon ko ngamin nga ikarkararagan jay apo. Amom, nanayap apal ko man ni Masong kadagiti anak ko. Ay, wan. Kumusta ang dagiti anak mo? Nakalpas na siguro niti panagadal da. Ay, wan nakagraduar dan.
Nagpadaan dalaki di mutin ti sana nakapasay ti board exam. Anya, ay katulitan damanan na. Ay na, inaramid da, nanangam awan matlat ta. Sa bagay, adumot dita ti mabalinasar kanda trabaho. Dulakit data sanda na pili ti trabaho. Ay, masuronak nga road. Tadi damot kaya tagsapol iti trabaho da. Da ito'y mula ta tersenan tinamnaman da pangalan iti naldaw apagbiag may. Di damot amo ti tumulong. Anya, apay nay, sayang tinadalda. Wen nga road nana. Apaandak met no pilitak idang agsapol iti trabaho da. Ay, nagtatangsit da. Di da kaya ti madikdiktaran. Ang kasaritak tuman ni Masong. Tanuandaan mo na apang isarkan kadagiti anak ko. Isaragnan. Ora niya trabaho di tana. Ay na, nagpintasan ti balayo, Masong. Talaga pimintasan ti biyag mo Kasi na, ante. Orekas niya tinaglablabasan ti biyag ko. Nailintig ko na iti bindot ko. Kat simaya ti biyag ko. Baban ti tulong ti Diyos na marswa. Wen nga rod. Ay na, Masong, sorry manen Ay na, mababainak kan kabarok. Awaran kanyak na dyan, ti. Lipatan yung nagyay. Ay wen, amangan numabalin mo nga irekomenda dagiti anak ko iti bus mo. Naimbag no kayat da, ante. Kayat da, barok. Basta sikat imang ibaga kadakwada. Amok nga min akabainda ka. Tano siyak timang ibaga ay sigurado nga paandak manen. Ha? Sige, ante. Padasik to akasarita ti bus ko. Sige, kasapulak ti dadto mapaya trabahador para jay farm Masong. Ayabam to ta kasaritak dagitang aplikante. Agyamanak, sir. Pagdamot sadsadot dagiti serrek mo ngagtrabaho kanyak Masong. Napukawan ak pa iti kwarta. Ket nakitak iti CCTV. Isuda tinang takaw iti mapukpukaw a kwartak. Anya? Allah, pasensya kayon, sir. Idarom ko kumaida ngam saanan. Ikataklangan ida ta jak kayat tikas niya klase ti trabahador. Agtatakaw na lang arunan sadot dapay. Pasensya kayon, sir. Jak amo kas tagayam ti galad da. Professional da ngagpaiso. Ngam adda sa bali agalad da. Sa bali ti ugali da. Kanayon da pa'y nga agapang agkapsat. Madlaw nga awan sursuro da. Pasig nga kakadakas sa sarita ti rumrumwar iting iwat da. Sir, iso nga inawat ko ida tayong pagpagapukin ka, Masong. Ang gaputakas jemat ti ugali da. Pasensya. Ngam ikatak idan. Siyak ti rumbang agkidaw iti pasensya, sir. Ngamin, siyak ti nang isirrak kanakwada. Ala. Bayam na itan. Sa nabali, ta iniktat ko idan. Ay word. Agsubliak manan ni abroad kat ikuyog ko ti kapsat ko. Kat ne, nakapsot mo tan nagititadakkel ko. Iso sikapal lang ti pangitalkak kanakwada, wan? Wan, sir. Awan problema. Kasta matan nagiti farm. Sikam ti makamo ka nagitiyay. Dakkel ti panagtalagmikan ka. Iso sika ti pangitalkan mi ka nagitiyay. Amumatan ti aramidam, saan? Wan, sir. Kat ikarik. Tiyak to pulos dadaulan ti panagtalak yung kanyak. Ay na, siyak pa yun ti mababain ka, Masong, barok. Gapo iti inaramid dagiti anak ko. Sayang, ante. Tapos saan da nakapagbayag iti trabaho na? Wen nga rod Ay, mangibabain dagiti ang anak ko. Numot nga minada korektarag amadi nga aramid apaandak mo. Sungba-sungbatan dak. Ay, wen, pangaasim ka di ata di mo sarsaritaan ka dagiti karo, bati naramid dagiti anak ko.
Tanay nakababain launa yun. Nakadalda pa'y mga roda makuna. Ngamkas jay mo tinaramid da. Kababain. Wananti, di kay madanagan. Tas saan ko nga ugali ti mang sarsarita iti kamali ti para katao. Tawan na pinta sa maganap ko dita. Alanti, ikararagan tayo lahat na nagiti anak yo. Tapno malawlawagan ti panunot da. Kat baliwan dan ti madi nga aramid da. Biyang. Di tao. Aklo na ko ni David, nanang. Kanulakayan na siya anak ka. 15 ang samatan kat. Sika ka 25 mo pailaan. At least, maitid na dagiti ka sa pulak, nanang. Saan akas ka dagiti daduma dita. Wan matkit di ah. Adda na talgad at trabaho na day chay, nanang. Nadakamat mo kanyak nga danak na san aya. Wan, adda anak da itiim mo na nga asawa na, nanang. Nasapa na balong, tanatay ni bakit na iti sakit. Sa dino nga minan tinagamamuan nyo iti day tao. Nalipatan nyo kaditi ang istoryak kada kayo, nanang. Nagamam mo kami idi nagtrabaho akas katulong ti kabsat na. Sige na nga, agrobwata kun. Adda date mita. Saan amabalin amaladaw. Anyat ko na yo tatang. Agdate kayo iti day siya arubi? Wen, Joan anak ko. Aklunan na kanon ngem iti personal. Sigurado kayo kadikan kwa na? Anak, italaang man na nagayatak iti kastol sipod pimusay ni nanang mo. Suportado akada kayo tatang. Sapay la kumaa. Tadi na kay saktan day ta arubi. Nang runa dakkel tiba iti tawan nyo. Saan mat siguro anak ko? Nasaya at mat ni Ruby kanyak. Ay, di kayo unay marabyan ah. Uwan anak, agteksak to ken ka no paawi na kaon. Nalang aron. Good luck iti date you, tatang. Agyaman na kanak ko. Nagbayag ka mat, David. Pinaguray nak iti mano nga oras dito restaurant. Pasensya ka, Ruby. Mala, agtugaw ka nga rodan tagorder kan. Mabisina kun. Anyati kayat mo akanan. Oh, daytoy, kan daytoy. To sige, siya kung ti makaamong agbayad. Rumbang laang kasi kamot ti lalaki. Anya jay ko na Joan ka anakan. Adda relasyon da tatang mo kan tisigod a katulong me. Wen Auntie Mila. Kinapudno na. Nag-date day din na minsan nga aldaw. Anya, apay adi mo linapdan ni tatang mo. 25 lang day siya arupi. Ay ayatan na kanong arod. Kan ay ayatan mo't day siya babae. Kan madlaw ko mo't anaragsak ni tatang, auntie. Nakaisem to pa amang istorya kanyak may papan iti date da. Ay, sabagay. Adan iti husto nga edad ni Ruby. Gamjak lat tamaliklikan ti agpanunot iti negatibo ka anakan. Kasanon no pagkwartaan na lang ni tatang mo. Ay, adak matkit din no bilang, auntie. Jak baybayan ni tatang. Husto day ta, Joan ka anakan. Bantayam ni tatang mo. Agdalos ka man iti balay anak ko. Ni, apay, anda ka di bisita yo, tatang? Dito yun ngagnaid ni Ruby. Anya? Yawid yun dito balay tinobya yo? Anda ka di parikot, anak? Awan magkit di kasta nagpartak kayo mat. Awan pa'y ti may sa abulan sipo dinaklon na kayo. Nasaysayat mo't lang no dito ngagnaid. Tapno mabantayak. Amangan no agawon di sa balay. Ay, tatang. Nupod no ngay ayatan na kayo day Ruby. Saan nga agpaagaw iti sa bali? Basta dito yan ngagnad ni Ruby. Iso nga agdalos ka, anak ko. Ala, agdalusak to kalpasan ti klasik. No awanak amasang patam ni ti balayin ton madamdama. Nag-overtime mak iti trabaho. Agluto ka lang tayo ti pangrabyan ta. Ta damat karne iti ref, anak ko.
Sigurado ka kade akayat mo tag na itayan tinubyom, Rubey. Siyempre, ananang, no igay ti pagnaeda, saan ako nga agparikot iti kwarta. Kan agbiagak akasladon niya, tada na talgad at trabaho ni David. Sa bagay, at dapuntom iti dayta anak ko. Di kay madanagan, nanang. Takanayon tayong to nga ag-video call. Hindi mo nga rudlip-lipatan tagpaw iti ti kwarta ah. Siyak pa iti ko na yun, nanang. Saan ko amalipatan dayta? Nasayaat nga rod no kasta. Tapno saan ko aparikot ti kanak ditoy. O sige, tulungan dak nga rodin nga agimpake. Tamasa pa ak nga agbiyahe inton bigan. Ne, nakaumay kayo matanti Mila. Wan ka na kan. Taumay kuman itad to'y sobra aprotas kan natang. Ay, agyaman na ka, auntie. Madama mo ti general cleaning mo ka na kan. Ay, wananti, tadito'y nga agnaagtinobya ni Tatang. Anya, agpaiso. Wananti, sakbayapin man na ni Tatang, imbilin nang agdalusak tapno nadalos ti balay asang putan tinobya na. Anyan, nagpardas mo tan. Yawid nan adagos. Ay, wen nga rod, auntie. Ala, ikararag tayo asaan to masaktan ni Tatang, auntie? Agmerienda kayo pa'y Tatang, Manang Ruby. Ay yaman ka medyo ananak ko. Italaang man na makita ka, Manang Ruby. Long time no see. Makatawan mo't ng tinapalabas. Sipod nagikat ka kas katulong da, auntie. Jakmat namnamaan nga agsubli akmanen iti dayto a lugar. Manang Ruby, sapay kumata di mo to pasakitan ni Tatang ko. Si kakit ti medyoan anak. Sana maaramid ni Ruby ti kasta kanyak. O saan ka di Ruby? Ha? When, David? Oh, nangag mo anak ko. Wen Tatang. Sige, panawan kayo pa'y nga ro tagluto akiti pangaldawan tayo. Agmerienda kayo pa'y tapno saan kayo amabisinan. Naimbag man taimay ka, David, ating ko. Kumusta ka matan? Nasaya at lata mo tama ng Mila. Damag ko nga inyawid mo ni Ruby di tabalayo. Wen manang, iso tinobya kita. Ay, jak laim pagarop. Ngagbalin anobyam ti sigod akatulong ko ating ko. Uray siyak manang, jakmat ninamnaman na ita. Sapay la ko matagbalin kayo anaragsak ating ko. Uray dakkel ti baet ti tawon nyo. Saan mo't nga edad ti pagimasarano itinapod nung nga ayat manang? Wen, amok da ita. Ngam ubing ngamin ni Ruby ating ko. Amangan no dumteng to ti aldaw nga agsapol iti katawanan na. Kat panawan na ka. Ay ayatin nak ni Ruby. Mariknak mat da ita. Saan may akontraan ti kasta desisyon mo ating ko? Ala sapay ko mga rod. Tagnanayon ti kinaragsakyo adwa. Kumusta kan dita, nanang? Nasayat latamot Rubey. Anya tararamidon di tangay. Siyempre, doon niya ak dito ay nanang. Agbuy-buya iti TV, cellphone, kan mangmangan laang tararamidak dito eh. Maaramid ko ti kay-kayat ko, taawan ti anak ni David dito'y balay. Mayat mo't gayam ti biyag mo di ta anak ko. Katwan mat ngamin, nanang, kunak tumat ngamin kada kayo. Ada kwarta ni David, anobyo. Kano nga ron amang isen kay ti kwartangay. Inton ang sweldo ni David, nanang. Apay, naibos ka din ti kwarta nga impawit ko. Duwaga sutlaangan tinabate. O sige, ag-message sakto no addamanen isen ko ang kwarta, nanang. Ha? Ay, nanang, ni David, sumungad. Ang mga numangag na ti pagsarsaritaan tayo. O sige baliwan tayong tumanen tagsarita. Bye. Nasaya at mo, tanasapa ka asimang puwet, David. Wenta nalpasadagos ti trabaho mi. O si kangay, kumusta ka matan iti balay, Ruby? Nasaya at mat, nagbuy-buyak iti TV, kan nagsel-cellphone, taawan mat ti daddo mga aramida. Ni Joan,
Ada ka no klase na. Nangaldaw ka ka rin? Nalpasan ngam, sa anak pa'y anak kapaglaba. Mabalin ka di asi ka manan ti aglaba. Masadutak ngamin. Katuwan Ngala, iruar mo nga runan nagiti malabaan na siya kung ti makaamo. Igalgal mo saya at Uwan, di ka madanagan, sweetheart. Ape asikat naglablaba, tatang. Kabaalak mo tiaglaba, anak ko. Ni Manang Rubingay. Anday ti silid May. Ay, agsel-cellphone manan. Wano adaman sa balya kachat nan. Ay nabay amon, anak ko. Manulang mo nakawasto impalaba na kanya. Ay, anyan. Di kay tupay paglabaan. Uri aglaba kumamot ni Manang Rubi Tapno makatulong kumamot dito balay. Awan mo trabaho na. Tagiwat mo, anak ko. Ang mga dumangag nakakit masakitan. Ayan nga iti sweldom, David. Awan pa'y matiinyawat mo kanya. Kat anya tipet sa itan. Pasensya ka, ng 5,000 lang timayted kukin ka. Ikakpay nga minidyo, ani ti pagbayad na iti pagadalan da. Anya kalakit di matan, David. Panagkunam ka di kat umanay ti 5,000. Anwam ti kwarta aya. Saan ka ba't nga gasgastos dito balay ta siyak mat ti gumatang iti masapsapol tayo nito'y? Ikanak iti 10,000. Taada pang usarak. Pasensya kan. Ngam talaga 5,000 lang ti mabalin nga ited kukin ka. Na, 10,000 ti ka sa pulak kunak lang arudan. Maawatan na kumamit, ha? Ha? Kukuha mo data 5,000 mo. Ala, tapno awan may bagbagam. Sige, pagbalin niyo ikaw na 7,000. Kumusta mo ngay ni Ruby J. Palayo, Joan, kaanakan? Ay, dudwa kami lang nga da ije balay, auntie. Iso ngay mayak dito ayan nyo. Adda ka di saan nyo ang nagkinaawatan? Awan matkit di ngam. Saan kami unay agsarasarita? Diyak man amo. Kasla saan kami agka-vibes, auntie. Makiistorya ka ngamin kankwana Agkulkulong matitiseled da kan ni tatang. Sa larong warnumangan. Kasta aya. Agraman aglaba iti mureng na di na pa'y maaramid. Yuray na pa'y lakan ni tatang. Ay unay mo't kasta nga aramid nan kaanakan. Wan nga rod Uray ko man agsapul iti pagtrabahuan na. Tila ang sweldo ni tatang tururayan na. Saan mo't akasta ni Ruby, idi agtrab-trabaho pa ilaang kada kami. Itatada ni Jibalay. Rimwaran ti pudno nga ugali na, auntie. Pasensya kayo, nanang. No day tala ang tinaipaw-it ko akwar tayo. Kunakman no dakkel ti sweldo ni David. Dakol, ngum itad na kanupay iti anak na. Taadda mabayadan iji pagadalan da. Anya, Masurunak nga rod, nanang. intun sumarunongay. Amangan mo no iti anak na lang ti papapanan ti sweldo na. Day tatijak ipalubos ang mapasamak, nanang. Sa dino tinangidulinam iti badok, David. Aday ti silid ta, Ruby. Awan mo't nakita kitay. Anya amado ti sapsapula maya. Tay bistidak amaron. Ay, saan pa yan alabaan? Intun Sabado nga aglabaak. Awan ka din tinaduma abanom? Day jay ti kayat ko nga isuot. Anya kamutan, David. Di ka agunget Iba gamit tinasayaat. Ay no, makapabad trip ka alaklakayan. Anay ko, di ka matagkabila. Kayat mo, tanayunak pa'y. Apay, anyat mapaspasamak ditoy. Ha? Makaamo kayo nga agama. Makauma kayo. Agpudno kayo man kanyak tatang. Kabkabilan na kayo ka din ni Ruby. Ha? Ay, saan anak ko? Ano nga rod ti pingping yu? Apay alim mabasit. Anak, di mo kumapapaan ni Ruby, ha? Ay natatang. Makaungetak, nukas na ti makitkitak. Asino kumamat day ti Ruby? Awan ti karbangan na mga rami di ti kasta kada kayo. Di na lang nakontrol ti bagina. Kanunungan nyo man ang tidakas nga ramid nan. Di yu kumaitulok nga iturayan na kayo.
Pangaasiyo, tatang! Sa dino tinapananday di arobi, tatang. Nakitak matarimwar. Di na matimbaga, anak ko. Amangan mo to, adda kasinsin narak na. Angam, nasayaan mo tarimwar. Idi pa'y lakayat kayo ang makasarita, tatang. May papan itinobya yo. Apay mananaya. Panagkunak. Nasaysaya at no sinaan yung dayja babae. Ay nasana mabalin, anak ko. Tatang, uray ibagayo nga ay ayatan nyo titunggal maysa. No kasta pagkwarkwartaan kan saksaktan na kayo. Awan lat amukon. Pati pa naglaba di na maaramid. Nakasadsadot. Ay ayatek ni Ruby. Ay ayatan nyo. Ngam, ay ayatan na kayo kadimat? Da kayon sa laang matagsakripisyo para iti relasyon nyo adwa, tatang? Ikanak man iti kwarta, David. Awanan kwartak, Ruby. Kasano ko mga awan? Kat adamot trabahom. Pasensya ka, ngam naskan ngagtrabaho ka mat. No kastamot lagayam, agsina talaangan. Ha? Kasta ti kayat mo ang mapasamak. Wan, jak kayat tilalaki nga imot. Lukas ti kayat mo. O kailangan kanyak. Saan ka alapdan? Naturad ka ita nga. Husto ti anak ko. Kwartak laang ti kayat mo. Isa pumanaw kan, Ruby. Pasensya kan. Uray ay ayatan ka. Lukas tamat ti pakpakitam. Siyak tagbali na kakaasi. Diwan, si kalaang ayat tilalaki. Di bale, tadamot ni Fidel ang katsatsyat ko. Lukas ta? At dapay gayam sa bali alalaki ti biyag mo. Una, adda reserbak tapno ammom. Guwapo kan ubing dayjay ngam iti sika. Ha? Anya. Kumusta tirik nam, David, ating ko? Nasaya at latamay at manang Mila. Awan na sakit na bakrang ko. Nakitak nga may sinukon ni Fidel at taga-kabang-ibang abarangay ni Ruby. Iso siguro ti simurutan na. Makitam dayta. At daadagos ti reserbana. Ay, una yan ti kastang aramid na. Nagalas. Bayan tayon manang. No, dahil siya alalaki ti ay-ayatin na ita, o kailangan kanyak. Sayang dagiti nagastos mo kan kwa na ading ko. Tinapatag kanya kita ket andatal na ti panunot ko. Sa bagay, husto tanak ko na ang ading ko. Awanan ti sakit ti ulo. Agyaman nak, tasinukon nak, Fidel. Awanan yaman na, Ruby. Ano samtoy balay ko, ha? Mayat mato'y balay mo. Fidel, mabisin ako. Mabit lang, tagluto akit tinaimas sa pangrabyanta. Nakaawag kayo mat, nanang. Di ka may tanagipaw-paw iti ti kwarta, anak ko. Awan pa'y kwartak ita, nanang. Ay, mabit man laan. Sa balin samot, abalay dahi kayam mo. Nanang, pinanawa kong dayji a David. Anya, kaano pa'y? Hindi pa'y napalabas alawas, Jak maanusan ti ugali na, nanang. Kat akin balay nga ron itayan mo itangay. Ni Fidel, nanang, iso tinobyok ita. Ha, ti ko na siguro dayji alakay. Jak kabailan tag sapol iti kasukat na. Di na mo, kat nabayagan nga da reserbak ang nobyo. Adda kanumot ni Ruby dita kabang-ibang abarangay, tatang. Iti ayan siguro ni Fidel, Adda adagos nang isukatan na kada kayo. Isu adakkel ti atap ko. Sigud siguro na nobyo na dayja idida kayo pay laang, tatang. Saan ako na makarit na iti selos, anak ko? Nasaya at ket dit, awanan diti balay. Sipod pimanaw, nagsubli ti ragsak ko. Awanan ti pagsaksakitan ti ulo, anak ko.